Va giù, va giù, testina. Sì, qua soto. Qua, qua. Ma perché non te lo sentivi invece di arbitrare una partita? Non ce la faccio più. Qua non sono tedeschi della San Giorgio. Il diritto costituzionale dice di esautorare il Presidente del Consiglio. Se allora, perché c'è stata sparata? Chiudilo. Io non so che cosa fare. Dai, dai. Un 7 contro 1. Ah, è buona! Dai, Omar! Mamma mia! Allora cosa vuol dire? Che a livello di soldi e sei legato nel concetto di... Allora, cosa dico? Ovviamente non c'è chiesto, sì, potevamo allungare il mutuo di altri 10 anni per passare la rata, perché gli hanno levato lo straordinario, è andata una paga base di 1080 euro, e il reddito della moglie da sola, fa la fame, come c'è così? Infatti non abbiamo fatto una richiesta e ci hanno bocciato la richiesta, perché basta. Perché c'è il problema è che le banche non possono fare niente. Dai! No! Ha portato tanta difficoltà. Sì, ma... Pensa quanti operai stanno a casa. E quanti contributi vengono versati dal mercato. Ecco qua. Quando vedi, senza professionalità, sono andato a volta che ha aperto in Piazza Barchi. Quella che ha aperto in Piazza Barchi. Cambio dopo, cosa dovrei fare? Ci vuole un cambio di liquidità. Acquistare i loro prodotti. Sono 6 euro per 5 anni. Va bene, va bene. In che senso? Sì, ma un mercato, materia prima. Vendeva a settimane, giorni, insomma, tipo che... Io dico che in quinta ragioneria ho portato in... Fai tutto il perno di tutto. Andate ieri così, ragazzi. Dai, che le mamur! Continui a cadere, continui a cadere nei cantieri, subito con commenti e papà diremo se in diretta. 13 milioni di euro, di dollari, Dai! Non costa niente, insomma. Si spacca la macchina, e le gomme. Questa è una Panda, poi 2000 euro, come Audi, per la vita che fa. Vendere una macchina da 20.000 euro, qua la C. Non ne vale più la pena per fare 5 chilometri. Onesto Spinazzo, se ti Sentirti anche te in mezzo a loro e avere allora anni 4.000 euro viaggio, tutti i paesi che fanno, L'analisi. È interessante perché... Bertocco. Aspetta, aspetta, no, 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 no.